Bonjour, je m'appelle Yara El-Radban, je suis anthropologue, je suis ethnomusicologue, je suis auteure. Je suis aussi québécoise depuis à peu près 23 ans, mais née de parents palestiniens, j'ai un peu traversé le monde, voyagé dans plusieurs pays. J'ai fait mes recherches aussi en Afrique du Sud, au Liban, en Palestine. Alors voilà, c'est tout ça qui m'inspire quand j'écris. En 2011, donc, je publie mon premier roman avec Mémoire d'Encrier, et qui s'appelle L'ombre de l'olivier. C'est en fait un roman d'amour d'un pays, un roman aussi d'enfance et de deuil aussi. Et je pense que le fait d'avoir fait ce roman-là dans une maison d'édition comme Mémoire d'Encrier m'a permis aussi de voir des expériences universelles des peuples. Je me sens très proche d'Haïti, c'est la première fois que je vais la visiter, mais j'ai l'impression déjà que je connais Haïti à force de lire tous ces auteurs, à force de lire Gouverneur de la Rosée, Ketli Mars, Jacques Roumain, Dany Laferrière. Alors j'ai très hâte de retrouver le pays réel après avoir rêvé le pays pendant plusieurs années. Alors je partage avec vous un petit extrait de mon roman, encore une fois, qui s'appelle L'ombre de l'olivier. C'est un extrait dans lequel la petite fille, Yuriol, le personnage principal, et son oiseau imaginaire, son meilleur ami, parlent un petit peu de sa grand-mère, qui s'appelle Helwe. Teta est belle comme son nom. Pas jolie, Jamilé. Pas mignonne, Amoura. Pas charmante, Jazebe. Elle est tout simplement Helwe, la beauté tout sucre, tout miel. Helwe comme le dessert, trempé dans le sirop aux heures du jeûne pour mieux le savourer au coucher du soleil. Helwe comme une voix ondulant sur la corde d'une vielle bédouine. Helwe comme la brise du nord qui apaise l'humidité accablante de Haïfa. Avant les mèches décolorées par le temps, Teta vantait les cheveux noirs des nuits sombres de la saison des pluies, le noir d'une peau qui s'est enivrée d'avoir trop bu le soleil, le noir de l'Afrique saluant l'Asie par-delà la mer Rouge. Avant la balle qui a traversé son épaule, avant les rides, avant les veines enflées par la fatigue, avant les os brisés sur les escaliers, durant les jours sans électricité, elle habitait un corps, couleur d'ivoire, blanchi par mille et une amours éphémères, passion passagère, voyageur errant, couple métissé, croisés sanglants, culture et histoire et fantasmes naissant d'amour et de guerre des siècles durant. Avant l'usure de la vie, Teta possédait une beauté dure et paradoxale, profonde mais contrariée, majestueuse mais fanée, une beauté palestinienne. Les traits sévères adoucis par les tatouages qui ornent son front et son menton. La posture élancée, tenue par un caractère d'acier, cultivée comme la terre par l'amertume des orangers et la persévérance des oliviers. Avant le camp de réfugiés, Teta était Helwe et Jabbara, belle et invincible, faite pour affronter le vent, les tempêtes, les montagnes, le diable lui-même, s'il le voulait. Merci.